My name is Izzy Gerstenbluth. I'm a public health doctor and an epidemiologist. Greetings to the entire English-speaking community, especially those of the Jamaican community. I'd personally like to reach out to you. Perhaps you are or were feeling ill, with a fever, headache, cough, problems with breathing or loss of smell or taste. Perhaps you didn't go see or contact a doctor. Maybe because you were afraid, or maybe because of lack of money or lack or legal documents. It's very important for you, for your family, and all your loved ones to let yourself be tested for the coronavirus if you have these type of symptoms. Allow us to help you. If you don't have official documentation or permits, if you're not legal on the island, and you need to be tested, please don't worry. You can safely go to the office of Salud located in Cas Chiquito, Vichy, Marchena. You don't have to be afraid of any consequences for yourself or your family. You can contact the office at telephone number 529 5442. At the office, you can get tested without legal consequences. Please let us help you. It's important for you, your family, and for all of us. Thank you very much. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Praktiká gratitut ta nifiká ku bo ta para ketu na tur kos den bida, esun di mas chikitu te esun di mas grandi, ku bo por para i ta gradisido pa esaki. Praktiká gratitut aktivo ta nifiká tambe yama danki pa tur kos ku bo tin i tur kos ku bo por haña. E benefisionan di praktiká gratitut aktivo, Na promé lugá e ta kita bo enfoke riba e kosnan negativo di bida i e ta pone e enfoke riba e kosnan mas positivo di bida. E otro benefisio ta ku e ta kita amargura i e ta kita rabia. Un hende no por ta sinti gratitut i amargura òf rabia pareu. P'esei ta importante pa nos por kambia e enfoke di e kosnan malu di un situashon i schuife riba e kosnan bon i ta gradisido pa e kosnan bon. Por ehèmpel, bo ta bai supermarket, anto tin un rei largu, e kahera ta tarda, anto abo ta pensando riba e kosnan ku bo tin ku bai hasi na kas, bo ta pensando, Hòmbu, e kahera ta tardando, mi tin ku bai hasi. Hendenan tambe ta para, nan no ta hasi lihe pa kaba. Bo focus na e momento ei ta riba e kosnan negativo. Pero si bo para den e mesun rei, ku e mesun kahera ku ta hasi poko poko, e mesun hendenan bo dilanti, anto bo pensa, Ey, danki Dios pa e kahera ei ku a sali su kas bin traha awe, ku awor aki mi por bin i kumpra lokual ku mi tin mester pa mi i mi famia. Danki pa e hendenan rondó di mi, pasobra un mundu sin hende no ta mi so, dus lo no ta dushi. Danki pa e supermarket ku e e produktonan ku e ta brinda ami ku mi por kumpra. Anto asina e ora ei bo focus no ta riba e kosnan negativo ku ta pasando, e konan ku bo tin ku hasi na kas, pero bo focus ta riba e kosnan bon di e momento ei. Awor prueba ku no ta hendenan ku ta kontentu, ku ta alegre, ta esei ta generá gratitut. Ta juist al kontrario, hendenan ku ta praktiká gratitut aktivo ta nan ta e hendenan ku ta kontentu i ta alegre. Pues nos por bisa ku no ta alegria ta generá gratitut, sino gratitut ta generá alegria. Awe, ban pa nos biba felis, ban pa nos biba dushi i praktiká gratitut. Yama Dios danki pa kada un kos den bo bida, e kos di mas chikitu te e kos di mas grandi. I e tep ku mi ke laga bo kuné awe ta pa abo i bo famia, Tur dia di nobo sinta na mesa huntu i yama Dios danki pa tres kos ku ta bon den bo bida, tres kos ku bo ta kontentu kuné. Anto wak ki influensha grandi i positivo esei lo tin pa abo i bo famia. Mi nombre es Izzy Gerstenbluth. Soy médico de salud pública y epidemiólogo. Un saludo a toda la comunidad de habla español. Quiero extenderles una mano. Puede ser que hayas estado enfermo o que estés enfermo en este momento. Me refiero a que quizás tengas fiebre, dolor de cabeza, tos, problemas con la respiración o falta del olfato. Puede ser que no has visitado a un médico por miedo, por ser indocumentado o quizás por no tener dinero. Con estos síntomas es muy importante que hagas la prueba del coronavirus. Hacerte la prueba para diagnosticar una posible infección con el coronavirus no es solamente importante para ti, pero también para tu familia y otros seres queridos. Permítenos ayudarte, por favor. Si no tienes documentos, si no eres residente o ciudadano legal de Curazao, pero necesitas hacer la prueba del coronavirus, no te preocupes, por favor. Puedes dirigirte a la oficina de salud Patur en Cas Chiquito, Luigi Marchena, sin problemas. Aquí puedes hacer el diagnóstico sin consecuencias legales. Puedes llamar a la oficina por el número telefónico 529-5442. Deja que te ayudemos. Es importante para ti, para tu familia y para todos nosotros. Muchas gracias. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. M'a kuminsá planta pasobra mi gusta traha ku tera, ku mata. Anto ora mi traha ku tera i mata mi ta sinti mi grounded to mother earth. Mi no tin muchu lugá pa mi planta, dus ma mi mester a traha lugá pa planta. Esaki ta mi second of eigenlijk di dos project ku mi ta hasi den mi kas ku mata chikitu. Anto e di promé ta un tiki mas leu. Mi mes ta kome tin muchu di berduranan. De bes en kuando mi tin dimas ku mi por parti ku otro hende. Duna mi un satisfakshon pa mi yuda otro hende i duna nan e kuminda pa nan por òf e berduranan ku nan por usa. Anto ora bo planta anto bo ta usa bo mes bo berduranan bo ta sinti e diferensia entre berdura ku tin pesticide i berdura ku no tin pesticide. Si bo tuma komkomber por ehèmpel. Komkomber, ora bo kumpr'é na supermerkado, e kaska dje e komkomber ta mas duru, mas diki. Anto un komkomber ku no tin pesticides, su su kaska ta masha fini mes, anto e ta smaak anders. Mesun kos ku tomati, mesun kos ku kousebat. Tur berdura ku bo no ta usa pesticide kuné en jo gebruikt naturale pesticides, ta smaak anders. Bo ta traha den kurá, bo ta bezig den solo, bo ta haña D-vitamins di solo, bo ta usa bo musclesnan, bo muskulonan. Ya, het is, mi gusta, mi ta sinti mi bon, mi ta alegre. Ya, anto e ta duna mi satisfakshon ku mi a hasi algu. Mi ta planta den pòchi i tera pa mi krea un kultura di kome konsiente i esei ta un benefisio pa mi salú i pa tur hende. Je suis Izzy Gerstenbluth. Je suis docteur de salud público. Mwen salye tout communauté haïtienne. Mwen vle ban nou men. Peut-être ou te ka malade ou ka malade. Avec la fièvre, tête fait mal, tousser, problème ou pas qu'à respirer. Ou bien ou pas qu'à prendre sang. Peut-être ou pas aller dans docteur. Peut-être ou pas, peut-être ou pas pas j'ai papier. Ou ou pas Jean l'argent. L'important pour ou avec famille. Ou uns amis ou ramen. Mwen vle ede ou. Si ou pa gen pèmi, ou pa legal. Mwen vle pou test pa gen pwoblèm. Ou pou ale nan ofis di salud patou, san pwoblèm, pou fè ou test. Ou ka fè apèl a nimewo 5 29 54 42. Kite mwen ede ou. Li enpòtan pou ou, pou fanmi, avèk nou tout. Mèsi bokou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Pa nos ta hopi importante nos relashon ku nos yunan. Ami komo mama i sikólogo mi konseho ta pa bo pasa tempu ku bo yu. Pasa tempu ku bo yu ta tin un konekshon unu unu ku bo yu. Papia kuné, kòmbersá kuné. Tur anochi promé ke bai drumi, sinta un ratu na su kama, kont'el un kuenta, hasi orashon kuné, puntr'é kon a bai ku skol, ken ta e amigunan ku e gusta, òf ken a tent'el e awe òf kiko jefrou a bisa awe di dje. Tabatin un pleitu na skol? Tabata tin algu leuk ku a sosodé na skol? E muchanan mester sinti ku bo ta interesá den nan. Nan mester sinti ku tin atenshon pa nan. E parti ei ta e kos di mas importante, ku un yu por sinti ku su mama i su tata ta interesá den nan. P'esei, kualker kos ku bo por hasi, hasi un spèl òf hunga un game huntu kuné, pasobra ki nan ta gusta hunga gamesnan riba kòmpiuter, sinta kuné wak YouTube. Tur eseinan pa e mucha ta sumamente importante. E ta sinti ku bo ta parti di su bida, anto ku bo ta interesá den su mundu. Komo mayor ta hopi importante pa bo mantené bo mes positivo pa ku bo relashon ku bo yu. Esei ke men ku ora bo ta dun'el un opdracht, un tarea pa e hasi, semper hasié di un manera ku e yu ta komprondé. Hopi bia ora bo elogiá un mucha pa algu ku e hasi, bo ta mira ku su komportashon lo ta hopi mas positivo. Pero den bida hopi bia nos ta pèrdè kabes, nos ke rabia, nos ke grita i nos ta ofendé nos yunan. I esei ta algu ku ta hasi e komportashon kontraprodusente. Dus e ta bai hasi nèt kontrali di loke abo ta verwagt di dje. P'esei, semper bo tin ku duna bo yu un elogio, bo tin ku mustr'el ku bo ta apresiá loke e ta hasi. Nos ta lubidá esei hopi bia, pero ora e hasi algu malu nos ta kla pa kritiká i bisa, Bon ta sirbi, bo no hasi el e bon, mi no stima bo mas. Esei ta un dje kosnan ku ta afektá nos yu masha hopi mes. Dus, en bes di bisa bo yu mi no stima bo mas, bis'el e kiko presis el a hasi ku bo no a gusta. Pues, no dirigí na e mucha, pero dirigí na su komportashon. Pues, si el a komportá algu robes, el a bisa un palabra malu, bo ta bis'é mi no ta aseptá e manera ku bo ta papia. Den e kas aki nos no ta papia asina, pero bo no por bis'é bo ta ònbeskòp, bo ta malkriá, pasobra bo ta atak'é komo yu. Pues, keda positivo, purba di elogiá bo yu semper ora e hasi algu bon. Hopi bia nos ta den un situashon di strès den bida, hopi bia nos ta traha hopi duru, yega kas kansá i n'e momentu ei nos tin ku bai dil ku kas. I dil ku kas hopi bia ke men dil ku nos yunan. Nos yunan ku ta sintá ta warda nos tur kontentu pasobra mama ta yega kas, papa ta yega kas i nan ta verwagt di nos atenshon. Riba momentu ku bo ta gestrèst òf bo tin hopi tenshon bo no por dil ku bo yu. Bo yu hopi bia ta mira bo non-verbal, loke bo ta papia, kon bo ta mustra. Ora bo yega kas tenshoná, bo ta baha e tenshon ei riba bo yu. Bo yu tambe ta bay sinti el e malu. Pues, kiko ta pasa ta hopi importante promé ku bo bay atendé ku bo yu, por ta bo ta tuma un tiki tempu pa bo calm down, bo ta bisa bo yu tambe mi ta bin un bes, nos ta ban kòmbersá un dis aki, laga mama òf papa kabi relahá, papa kabi yega trabou, mama kabi yega for trabou, nos tur ta kansá, nos ta tuma un ratu, un tiki un rùst promé ku bo bai atendé ku bo yu. Pasobra ora bo atendé ku bo yu den momento di tenshon, Ora bo atende ku bo yu rabiá, ora bo tin emoshonnan di tristesa, anto bo bai atende ku bo yu, bo ta pasa tur esaki over riba bo yu. I despues bo yu ta kana rònt ku preokupashonnan sin tin mester. Nan ta den nan mundu, nan ta hunga, nan tin nan felisidat, pero bo manera ku abo ta ekspresá bou di tenshon na bo yu ta bai afektá e manera ku bo yu tambe ta sinti. Pues mi konseho ta Pa semper wak bon kon bo ta sinti bo, bo salú mental promé i asina bo yu tambe tin un salú mental. Bo salú mental ta salú mental di bo yu. Nos ta den e luna di yüni, anto den e luna di yüni nos ta selebrá Dia di Empleado Públiko. Abo ta kòrda aña pasá kon dushi nos a pasa? Bo ta kòrda kuantu nos a siña di otro su trabou den e Jobsweb, e Video Challenge i e workshopnan di talento? Dushi, no? E aña aki lamentablemente nos no por selebrá. Nos ta pará dilanti retonan grandi komo gobièrnu i komo pais den su totalidat. Aunke nos ta pasando den momentonan difísil, Tòg nos ke hasi algu riba e dia aki. E aña aki riba bintiseis di yüni nos komo ámtenar ta haña oportunidat pa interkambiá ideanan ku otro. Kon nos mes ta aportá pa drecha nos mes servisio? Ki impakto nos trabounan tin riba komunidat? Ki responsabilidat nos por tuma den esaki? Tambe nos por elaborá ku personanan ku ta traha den sektor privá pa asina nos tende tambe kiko nan opinion ta riba e aparato gubernamental. Mirando e medidanan ku gobièrnu a stipulá relashoná ku Covid diesnuebe, e lugánan den e Exhibition Hall di WTC ta limitá. P'esei a opta pa kada organisashon skohe un kolega ku lo por representá e organisashon den e sala di WTC. Tur sobrá kolega por follow henter e dia di diskushon via di Zoom. Pero no wòri, ami lo bishitá bosan te kaminda bosan ta ku mi tim di kámara pa si akaso bo ke hasi pregunta. Mas detaye ta bini despues. Awor ta kuater kos so mi ke bo hasi. Unu, reservá 26 di yüni 2020, skohe bo kolega pa representá bo organisashon, prepará bo pregunta i kuater, nunka lubidá ku gobièrnu ta nos. Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos relato di dia di Gobièrnu di Kòrsou pa awe, djarason dia 24 di yüni di aña 2020. Huntu ku nos awe, señor Maharo Isenia, e direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou, kende lo kompartí diferente anunsio relashoná ku servisionan gubernamental. P'esaki, señor Maharo Isenia. Danki señor Figaroa. Sí, manera señor Figaroa bisa caba, awe nos ta bay haci algun anuncio mas y danki tambe na tur cu ta sintonisa nos pa por sigui nos riba esaki. Ta asina cu nos ta ban papia awe di e prome anuncio cu ta papia di e sector di labor cu a reanuda servicio relaciona cu permit di trabou. For di djaluna 22 di juni, ke men djaluna ku a pasa, sektor di labor a reanudá e siguiente servisionan. Nos ta papia kinan di registrashon di kompania, nos ta papia kinan entrega di notifikashon di vakatura. Ke men pèrmitnan di trabou ku a òf ta bai kaduká entre 30 di mart i 30 di yüli 2020 ta bálido, ta keda bálido te ku 30 di yüli 2020. Ke men por ehèmpel, si bo si bo pèrmit a kaduká, mi ta bisa un kos, den aprel e ta keda bálido te ku 30 di yüli próksimo 2020, aña 2020. Ke men tin un prolongashon outomátiko ku a tuma lugá. Notifikashon di vakatura, ke men ekstenshon di e pèrmit di trabou, ku a òf ta bai kaduká 30 di mart, entre 30 di mart i 30 di yüli 2020, tambe ta keda bálido te ku 30 di yüli 2020. Lo evaluá kasonan spesífiko relashoná ku kompania òf personanan personanan ku ke entregá un petishon pa un pèrmit nobo di trabou. Pa mas informashon nos por wak e number di telefòn i tambe e email riba nos pantaya. Naturalmente tur e anunsionan aki bo por haña riba e kanalnan ofisial tambe di gobièrnu ku Egbert Figueroa lo anunsiá. Un djis aki pa tur hende por skucha. E siguiente anunsio ku nos ta trata ta kambio di keurmentu ku ta tuma lugá na e lugá ku ántes ta konosí komo GGD. For di djaluna 15 di yüni 2020 ta keur na GGD di djaluna pa djaweps. Ke bende nos papia na gina for di siman pasá. Ta por a keur for di djaluna na GGD di djaluna te ku djaweps. Esaki ta konta pa personanan ku mester ekstendé kachi di keur, pero tambe pa personanan ku ta keur pa promé biaha. Esnan ku ta keur pa promé biaha mester presentá si ku un identifikashon bálido, un pasfoto resien i tambe sinkuenta florin. Pa di manera ku bo por keur. Kòrda bo, un pasfoto resien ta nifiká si bo si bo ke men awor aki por ehèmpel si bo tin kuarenta aña no bin ku un pasfoto ku dia bo ta tin trinta aña. Bini ku unu mas resien ku ta posibel. Seis luna pasá, tres luna pasá òf luna pasá òf siman pasá mes. E orarionan ta di ocho or di meinta pa diesunor di meinta i di dos or di atardi pa mitar di kuater djatardi. Pa mas informashon tokante e èksamen i pa download e buki di higiena digital na vários idioma, un bia mas bishitá e wèpsait di Gobièrnu di Kòrsou pa mas informashon. Un otro anunsio ku nos tin ta ku Obra Públiko, mihó konosí komo Openbare Werken, ta habrí pa públiko riba djarason, esta awe, 24 di yüni for di mitar di dos di mèrdia. Manera nos por a wak kaba den e notisianan, parti mehinta tabata tin un reunion entre e personal i tambe e gerensha i tambe e sindikato i esei ta e motibu ku e parti mehinta Openbare Werken no tabata habrí. Den e kaso aki yori Openbare Werken ta habri bèk manera mi a bisa kaba mitar di dos pa brinda e servisionan manera kostumbrá. E siguiente anunsio ku nos tin ta inskripshon pa klas tres TKL ku ta bai kuminsá. Akinan nos papia spesífikamente di e skol Gouverneur Laufferschool ku ta bai start su klas tres di TKL. Ta e siguiente sektornan ta e sektornan ku ta keda ofresé, ta trata akinan di sektor tékniko, ta trata di ekonomia i atministrashon i ta trata di e sektor kuido i bienestar. Por inskribí pa medio di un formulario digital ku ta disponibel riba e página di Facebook di e skol aki ku ta Gouverneur Lauffer VSBO. Òf por yama tambe na e dos numbernan ku nos por wak riba e pantaya. Un bia mas no spanta ku nos ta bai un tiki lié òf muchu slow pasobra tur informashon aki ta disponibel riba e kanalnan ofisial un bia mas di gobièrnu ke men bo paña nan semper mira. E siguiente anunsio ku nos tin ta konmemorashon dia di emansipashon. Djarason, promé di yüli 2020 for di mitar di seis di atardi te ku ocho or djanochi ta konmemorá dia di emansipashon. E programa ta konsistí di mas bien presentashon di resolushon dor di e Plataforma di Sklabitut i Herensia di Sklabitut ku koperashon di Hóben Goberná, e seremonia di baha i dobla bandera, e diskurso di presidente di Parlamento, tambe diskurso di promé minister di Kòrsou i tambe klousura ku show di lus. E aktividat a tuma lugá riba Plaza Brion konforme reglanan di higiena i distansha sosial. Ta bon pa pone énfasis riba esei, lo apliká e reglanan di higiena i distansia sosial. Ta pidi komunidat pa por fabor keda kas i sigui e aktividat via di planta di televishon di bo preferensha. Por fabor. E siguiente anunsio ku nos tin ta aktividatnan di selebrashon Dia di Bandera. E ta repartí den dos parti. Parti number uno nos ta papia di e djaweps dos di yüli 2020 for di mitar di ocho di meinta te ku dies or di meinta. Akinan ta trata e programa di konmemorashon Dia di Bandera. Inisio seremonia ofisial dor di e atleta di aña. Seremonia di pidi pèrmit pa saka bandera for di vitrina. Seremonia di pidi pèrmit pa hisa bandera. Akto solèm di hisa bandera di Kòrsou. Deklarashon di pas. Himno di Kòrsou. Homenahe na representashon di sektor vital, kuido, tim di krísis, sektor hudisial. Diskurso di Prome Minister di Kòrsou i klousura ku presentashon di Kòrsou Hubenil. E aktividat aki tambe ta tuma lugá riba Plaza Brion konforme reglanan di higiena i distansia sosial. Akinan tambe ta pidi por fabor na nos komunidat pa keda kas den e kas aki, paso ya ku nos ke sigui apliká tur e reglanan di higiena i distansia sosial, nos ke evitá mas tantu posibel ku tin hopi hende ta bai riba Plaza Brion. Por sigui e aktividat via di planta di televishon di bo preferensha natural. E siguiente anunsio ta e parti number dos di Dia di Bandera mes, ku ta riba e mesun djaweps dos di yüli, ku ta aktividatnan rònt Kòrsou. Ke men por selebrá e Dia di Bandera natural den diferente bario. Ta trata kinanan di aktividatnan na Sentro di Bario Barber, Sentro di Bario Lagun, Hòfi Bel, Hòfi Poporoyer, Skol na Fuik, ke men anto ke men tur e lugánan aki aparte di riba Brionplein ta e lugánan aki ta bai tin e selebrashonnan, esta e selebrashonnan den e bario pa ku Dia di Bandera. Pa mas informashon tokante di aktividatnan i nan orario lo sigui e e siguiente informashonnan lo sigui den e próksimo dianan ku ta bai bin. E siguiente anunsio ku nos tin Ta trata kinanan di djabièrnè próksimo, 26 di yüni, ku ta Dia di Ámtenar. Ministerio di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko ta organisá pa promé bia un seminario ku partisipashon di tantu e empleadonan públiko, pero tambe komo sektor privá. Esaki lo tuma lugá manera mi a bisa kaba riba djabièrnè próksimo, 26 di yüni, den kuadro di Dia di Ámtenar. Konforme e reglanan di distansha i tambe reglanan di higiena, ámtenarnan por sigui e aktividat aki por parti via di un sistema virtual i por parti den WTC. Ke men ta bai tin un un kapasidat limitá di stul òf lugá kaminda ku ámtenarnan lo por forma parti físiko den WTC. Sobrá ámtenarnan lo por sigui esaki via di un sistema virtual. Lo diskutí tokante inisiativanan riba tereno di inovashon i kolaborashon pa krea asina un aparato públiko muchu mas efisiente i produktivo. E aktividat ta tuma lugá henter dia i ta rekerí partisipashon di tur ámtenar. Por fabor, un partisipashon di tur ámtenar te kaminda ku e servisio na komunidat ta hasi esaki posibel. Mi kier a gradisí bosan un bia mas, un bia mas, tur hendenan ku a sintonisá nos. Danki pa sintonisá nos i por fabor si bo tin kualke pregunta òf remarke feel free pa bai riba un di nos kanalnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou kaminda ta duna tur e informashonnan di manera ku tòg tur nos miembronan di komunidat por keda al tanto di e último desaroyonan. Danki señor Figueroa. Danki señor Maharu Isenia kende ta direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou kende a kompartí informashon importante ku nos komunidat. Sigui e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf via di e kanalnan di informashon ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di wèp, nos Facebook página, nos kuenta di Instagram pero tambe nos kanal di YouTube. Bo por sigui tambe ripitishon di e diferente relato di dia i tambe rueda di prensanan aki via di nos kanal 84 tantu riba Flow komo riba TDS. Subskribí na nos plataforma di WhatsApp ku ta 5640440 i interkambiá ku nos konstantemente. Mi ke kòrda bosonan ku tur lokual ku ta e plachinan ku bo por a mira awe durante di e relato di dia di awe ta optenibel riba nos página www.gobiernu.cw pero tambe riba nos página di Facebook Gobièrnu di Kòrsou. Mi ke invitá bosonan pa e rueda di prensa di mañan Dios ke ku lo mester ta mitá di diesdos di meinta. Pasa un bon dia.